Mā te tuakana ka tōtika te teina. Mā te teina ka tōtika te tuakana. Tokohia o koutou ki tō koutou whānau? Tokorima o mātou ki tō mātou whānau. Arā, ko Wiremu te mātāmua o te whānau, ko Hinemoa te tamaiti tuarua, ko Emma Niurangi te tuatoru, ko Mate Paihana te tuawhā, ko au, ko Wikitōria te pōtiki o tō mātou whānau. He tamariki āu? Āe, he tamariki āku. Tokohia āu tamariki? Tokorua āku tamariki. He mokopuna āu? Kāore, kāore āku mokopuna. He whakatauki, Nā te tuakana ka tōtika te teina, nā te teina ka tōtika te tuakana. He waiata kīnaki. Te aroha, te whakapono, me te rangimārie tātou tātou e. He tangata kē mātou, he tangata kē koutou, engari i tēnei wā tātou tātou e. Nō reira, e te whānau, he nui te aroha ki a koutou, he nui te aroha ki a tātou katoa. Whano, whano, haramai te toki, haumi e, hui e, tāiki e!